Oh, das kannt ich, wart mal. Wobei, Kakariko kann ich nicht fliegen, oder? Außer bis zum Friedhof. Wobei, wart mal. Wir fliegen trotzdem. Weil schneller geht. Jetzt muss ich grad, wart mal. Ja gut, kriegen wir hin. Also, du hast schwierige alte Bosskämpfe, sind die Melodien sich zu merken. Nee, komm ich doch. Ja, der Bengel is auch da. Ja, pass auf, Navi. Da geht was. Bei dem Brunnen. Da is der Kakariko. Ohne Sorgen. Ja, pass auf, das is ja voll. Gott, ich kann nicht runterplanschen. Weil wir schaffen grad 6 Meter. Hey, das is mehr. Pass auf. Meine Zora-Rüstung geht nicht. Meine alte schiff ich natürlich auch nicht. Wart mal, schau mal da rein. Ich mein, irgendwo muss die Rätsellösung sein. Hey Mann, ich bin wieder zurück. Echtes Rattengesicht. Pass auf, wie is die gegangen? Ich weiß schon nimmer. Oh Gott. Der war doch hoch runter, oder? Aber so nicht. War nicht so? Sehr fix. Diese Melodie, die rauben mir den Nerv. Die Hymne des Sturms. Jetzt auch. Pass auf, die Mühle is ratze. Aha, siehst du das? Also komm, ich bin fort. Das Wasser reicht. Das is gleich mehr. Wart einmal. Da muss ich raus. Aber ich sag mal, ich muss halt kleiner Link rein. Als Großer bringt mir das nix. Weil dann is sie wieder zu. Ja, Bruder, rauf du. Sehr fix. Das is ein Sprungzwerg. Wo bist du? Ich hol dich schon aus, gell? Der Grund des Brunnens, also Bäume bin ich erinnert. In dem Elend. Und ich sag mal, der Plan is, wir müssen das Auge der Wahrheit da finden. Als kleiner Link. Ja, is gut, hula. Ja, du gehst. Du schaust aus wie mir, oder was? Suche nach dem Auge der Wahrheit. Da bin ich schon dabei. Aber Bruder, das is alles, oder was? Ja, Mann, so weit war ich schon. Aha, seht ihr das? Alter, die lassen mich da, gell? Der wird den Ausgang wieder finden. Wer ist da? Da so, muss ich mich halt auch wieder gurten. Damit ich gleich mal rotieren kann. Ja, befürchte ich, dass irgendwo da seitlich Gänge sind, seht ihr das? Ich hab geahnt. Das Äuglein der Wahrheit. Oh, Scheiße. Wenn die Leute marschieren. So, wie schaut's denn aus? Das schreit nach Bombe. Pass auf, da geht's durch. Hat er gespeichert? Wer stört? Gibt's en Key oder was? Tatsächlich, oh Gott. Bitte, was, ich etwas länger werden. Weiter, do is die nächste Kammer. Skulltula, geh rüber do. Die Deku-Nuss, ja, die brauch ich. Ja, an de Decke hängen. Wer hängt do an de Decken? Hängt do nur. Also, na, bitte spinnt e bissel. Hier nix Schatten. Bei, do is e Loch. Du, wart emol. Was, das is eine Schweinerei da hinten. Bitte, Werner. So, jetzt wird es. Da komm ich auch nicht. Schatten, geh weg. Geht da aussi? Schuggi. Also drumherum komm ich ja. Und du da? Du weg da. Nein. Wo möchten Sie? Geh rauf von oben. Diese Kunde. Ich weiß nicht, muss ich nach unten? Ich mein, wenn da kommt, dann kommt der wieder auf, oder? Geht aber aus. Wieder raus aus der Bombe. Hi, friends. Alter, die depperten Zombies. Ja, von denen sollt ich mich fernhalten. Alter, versuch dann, kommt die Dicken rüber. Da is die Leiter noch rum. Wo möchten Sie? Da is immer der drum. Ich befürcht einfach, die muss do obbe wohin. Un die einsammeln. So, geh weg do. Mit faulen Leichen möcht ich nix zum tun haben. Ja gut, do werd ich grad obbe gehn. Also obbe hätt ich sowieso müssen. Wegen den Diamanten. Nein, Jonik. Also, ich sag da, warten. Seht das? Der gepflegte Garten geht immer. Kennt sich zumindest schon mal aus. Ja, pass auf, Kerzchen gesagt. B1. Der Grund des Brunnens. Und ich befind mich auf B3. Wobei, so groß is es gar nicht. Es geht doch. Aber Kumpel, wie komm ich denn do mit? Wart einmal. Da drum. Wobei, von oben geh. Ja, ich befürchte fast, mit dem Hakel komm ich nicht auf. Ja gut, der geht gar nicht. Den kann ich grad als erwachsener Link benutzen. Also eigentlich wär mein Plan gewesen, durch die Wüste zu sausen, aber ich glaub, das wird nix. Also das is uff. So, da bin ich dann wieder da drin. Jetzt is grad die Frage, wo bin ich auf der Karten? Wo bin ich rausgereiht? Halt kein Schwanz, gell? Alter, da bin ich einer. Bedeutet, laut Karten müsst ich jetzt unten sein, oder? In der Mitte. Da bin ich nicht. Ich bin ganz drum, oder? Kann nicht sein. Seht ihr nicht unten? Da unten ist ein Kistchen. Besser tue ich auch nicht. Und? Eine Grappelmine. Hey Mann, geh weg da. Pass auf, du Tier, tote Kisten. Also ich mag ja fast behaupten, ich muss die Wasser blasen. Wobei, wart einmal. Auf alle Fälle schaff ich's. Aber kann ich den? Wart einmal. Kann ich auch machen? Hier nicht, oder? Ich mein, ich kann zwar was einsammeln, aber kann die Kiste aufmachen. Oh, Scheiße. Wo sagt meine Karten? Da hinten. Autofalle, Mumie. Problem oder was? Ja, pass auf. So, ich möcht fast behaupten, da muss irgendwas brennen. Wenn die Laternen so sind. Nein, das ist weg. Die Pfeifnick. Denn wir brauchen ein paar Steckerl. Ja gut, wahrscheinlich müssen alle brennen. Geht davon aus. Oh, da stehen noch die Toten. Geh weg da. Dieses Zeichen da. Moment, Fledermaus. Jawohl. Ich glaub, es gibt einen Goodie, oder? Alter, schützen sauber. Jawohl. So, Mann. Was ist da ganz sauber? Der fix, hau ab. Das ist alles simpel. Aha, seht ihr das? Das war der Plan. Also Schlüttel hab ich zwo. Do geh ich mit dir nin, oder? Navi, wie schaut's aus? Watch out! Oh, do krieg ich e Herzerl. Frei des. Drei Schüsse. Ich mein, so arm bin ich net dra. Aber wollen mer net vergessen, do is noch e Kiste. Ja gut, ich mag wetten, ich muss ablassen, das Wasser. Weil do vorne und hinten sind Lianen, seht ihr das, zum Hochsteigen. Pass auf, wir sind jetzt ganz links gewesen. Gradaus links. Zwo Kammerl. Theoretisch. Theoretisch aber net. Wobei, is ja die do. Komm, ich schau mich noch. Was möchtest du von mir? Oder auf die Schnauze, oder was? Boah. Eine Skulltula, jawohl. Ne, 20. Ja gut, ich sag, ab 30 kann's wieder was geben. Alter, do war nix, oder? Außer der Key. Ich schau mich nur net. Alter, Mausi. Weg do. Grad das Problem is, do geht's obi. Na, wie schauen aus, Vorschläge? Gspeichert hab ich draußen. Do hätt ich mit gern die Skulltula. Ich glaab, wir müssen obi, oder? Aber do bin ich dann. Genau do drin. Was bringt dir das? Möchten Sie? Ja gut, do werd ich runnergehen, oder? Theoretisch. Wart einmal.